Bilgiler nedir Yavuz? Pelin merhaba, iyi yayınlar. Aslında söylediğin her şeyi şu anda ekipler yapıyor. Ancak şunu ekleyerek başlayalım. Enkaz kaldırma çalışması birkaç gün daha sürecek. Hem uzmanların, yetkililerin verdiği bilgiler öyle, hem de bizim burada gördüğümüz manzara böyle. Sabah saatlerinde, erken saatlerde yoğun şekilde başlamıştı ve zaman zaman ekipler dinleniyor ama çalışmalar devam ediyor. An itibariyle olay yerinde durum ne? Şöyle bir gösterelim. İşte karşıda ekipleri görüyorsunuz. Şu dikkatimizi özellikle çekiyor. Tonlarca hafriyat aralıksız bulunduğumuz yere, uçağın enkazının olduğu noktaya getiriliyor. Peki hafriyat niye getiriliyor? Sürekli altını çizdiğimiz ve ekiplerin aslında uyarı yaptığı konu şu. Uçağın olduğu nokta, pistten çıkıp geldiği nokta engebeli bir arazi, eğimli bir arazi ve bu haliyle bu şekilde oradan çıkarılması imkansız. Dolayısıyla işte karşıda iş makineleri de görüyorsunuz. Bir yandan tonlarca hafriyat bölgeye, uçağın çevresine boşaltılırken diğer yandan silindirler üzerinden geçiyor, zemini düzleştiriyor ve bir yandan da iş makineleriyle birlikte yine zemin doldurma çalışmaları yapılıyor. Zira uçağın hemen önünde bir su kanalı var ve orası da aslında hem çalışan araçların giriş gidişi noktasında son derece risk teşkil ediyor. Zira derin bir çukurdan bahsediyoruz ve diğer yandan da uçak taşınacağı zaman ağır tonajlı 6 tırdan bahsediliyor. Oradan geçmeleri şu anda imkansız. Dolayısıyla önce zemin işlemi halledilecek. Bunun da gecenin ilerleyen saatlerine kadar süreceğini tahmin ediyoruz. Ve peki taşınma işlemi nasıl olacak? Onu da paylaşalım. Şimdi uçağın hali zaten bu şekilde gördüğünüz gibi ve 3 nokta belirlendi uçakta. O 3 noktada kontrollü olarak kesme işlemi yapılacak ve o kesme işleminden sonra peyderpey parçalar, dediğim gibi 6 tıra yüklenecek. Ağır tonajlı 6 tıra yüklenecek ve akabinde de hangara çekilecek. Ancak bunlar yapılmadan önce eğer bir değişiklik olmazsa elimizdeki bilgiye göre yarın işte tam da buraya, enkaz bölgesine Amerika'dan hem Boeing'den hem de konuyla ilgili yetkili kurumlardan 11 kişi gelip enkazda inceleme yapacak ve bir ön rapor hazırlayacaklar. Kaza kırım ön raporu. O rapor son derece önemli. Zira bir yandan uçağın firması, diğer yandan ilgili diğer kurumlar tabii sordukları temel soru şu: kaza nasıl gerçekleşti? O ön rapor çıktıktan sonra da kara kutu deşifresi yapılacak ve bir yandan rapor, bir yandan da kara kutu çözümlemesinden sonra net şekilde biz de kazanın neden gerçekleştiğini anlamış olacağız. O anlamda baktığımızda yarın o 11 kişilik ekibin gelmesi ve burada inceleme yapması son derece önemli olacak. Tabii artık yavaş yavaş hava da kararıyor. Havanın kararması tabii buradaki çalışmaları da olumsuz yönde etkiliyor. Hava tamamen karardıktan sonra ara verilebilir. Zira dün öyle olmuştu ve bu sabah tekrar başlamıştı. O anlamda çalışmalar, dediğim gibi çalışmalar pazar gününe kadar devam edecek. Biraz da hem soruşturmadan bahsedelim hem de yaralıların durumundan bahsedelim. Biliyorsunuz Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı ve hem iki kule görevlisi hem de iki meydan görevlisinin 4 kişinin ifadesine başvurdu. Tanık sıfatıyla onları dinledi ve 2 pilot da yaralanmıştı kazada. Onların da hastanedeki tedavileri sürüyor ve onlar da ifade verecek duruma geldiklerinde yine tanık sıfatıyla savcılık makamına ifade verilecek. Tabii onların söyleyeceği kaza anında neler yaşandı, öncesinde kuleyle nasıl bir diyalog sağlandı, zemin pas geçilmeli miydi, geçilmemeli miydi? Zira bu konu son derece tartışılan bir konu. Zira pilotla kule arasındaki o diyalogdan sonra bazı yorumlar yapılıyor. Tabii pas geçmeliydi veya kendi inisiyatifiyle indirdiği yönünde uçağı. Bütün bunlar işte pilotlara ve hem kule hem de meydan çalışanlarına soruluyor. Tabii şu anda ifadelerine ulaşmak mümkün değil ama onlar ortaya çıktığında aslında içeride yaşananları ve kuleyle olan irtibat noktasında uçağın nasıl bu hale geldiğini çok daha net anlayacağız.
İki cümleyle de yaralıların durumundan bahsedelim. 180 yaralı vardı kazada. 18 hastanede tedavileri devam ediyordu. Bazıları taburcu oldu. Ameliyata girenler var. Ancak sürekli hem Sağlık Bakanlığı'yla hem de ilgili kurumlarımızla dirsek teması halindeyiz. Zaten olay yaşandıktan sonra da o bilgiyi paylaşmıştık. Durumu ağır olan, hayati riski olan vatandaşlarımız bulunmuyor. Ancak tedavileri yoğun şekilde devam ediyor. Hayatını kaybeden 3 vatandaşımızsa toprağa verilecek bugün. Aileleri onların cansız bedenlerini aldı ve memleketlerine götürdü. Yavaş yavaş toparlayacağım ama Onur, iş makinelerini gösterebilirsen, şu sürekli bakın zeminden bahsediyoruz. İşte şu anda silindir uzunca bir süredir aslında oraya yığılan tonlarca hafriyatı düzleştirmeye çalışılıyor. Yani şöyle netleştirelim. Gördüğünüz alan tamamen düz hale geldikten sonra uçağın enkazı bulunduğu yerden alınacak. Tabii yarın o 11 kişilik ekibin incelemesi sona erdikten sonra diyelim. Yavaş yavaş toparlayalım. Olay yerinde an itibariyle bunlar yaşanıyor. Gelişmeler oldukça uçağa ilişkin, soruşturmaya ilişkin, yaralılara ilişkin detayları paylaşacağımızı söyleyerek olay yerinden sözü size bırakalım. Yavuz Oymak, teşekkür ediyoruz. Yavuz